RV Tedim tongluan a ngai Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni i Lai Siangtho simin Marku a lian 2 a neu 23 pan 28 dong hi a, tua sungah Topa Jesu in Sabbath te i Topa, Sabbath zong, Sabbath tungah ukna nei Topa cihna thu i sim kha hi. Sabbath cih pen Lai Siangtho Lui tawh kizomin, Lai Siangtho Lui sungah Topa Pasian in ah Israel mite saltanna panin ah suahtakna a piak khit tak ciangin ah Israel mite in ah Pasian tungah lungdam kohna in nipi kal khat in ah ni khat ni pen Pasian a dingin ah tawlngakna ni, na sem lo in ah tawlngakna ni in ah a thupi mahmah ni in ah kituat ahi hi. Salte in ah tawlngak hun nei lo in ah nipi kal khat in nipi ni sagih sung na semin om uh hi. Ahi hangin ah amau saltanna pan a suahtak khit takte sal hi nawn lo cihna phawk nadingin ah nipi khat in ah ni khat Pasian a ding tawlngakna ni na sem lo om in ah om uh hi. Lai Siangtho sung Piancil Lai Siangtho sungah zong i sim tak ciangin ah Topa Pasian in ah nizan leitung vantunga om na khempeuh a siam khit takte ni sagih ni in ah na tawlnga in ah Sabbath ni, tawlngak ni ci-in ah na ciamteh hi. Hih Sabbath ni in ah a khiatna in mihingte i phattuam nading, mihingte i tawlngak nading, mihingte tawh Pasian kizop nading hun awng tawlngakna ni ci-in ah ciaptehna hi a, tuni Lai Siangtho i sim Marku Lai Siangtho sungah zong Topa Jesu in ah Sabbath ni sese in ah buhlo sungah lamsiau in tawnin om laitakin ah a nungzuite in ah buhvuite khut tawh zut in ah a nek pen Farisee-te in a muh ciangin ah, bang hangin na nungzuite in ah Sabbath ni in ah bawl loh ding nate bawl hiam ci-in ah Topa Jesu kiang na dong hi. Cinopna, no Sabbath ni tang lo, Pasian thu mang lo ci-in ah a gensia nuam ahi hi. Ahi hang Topa Jesu in ah bangci dawng kik hiam cih leh Farisee-te in ah amau i a muan mahmah Lai Siangtho Lui sunga David in ah, Saul in ah ama i gamluh ding launa tawh David, kumpipa David a galdo laitakin David pen galtai in ah a lawmte tawh gilkial laitakin om ciangin ah biakinnpi sung lut in ah siampite nek ding moh na ne in a lawm lo gualte na ne hi cihna thu Topa Jesu in ah na gen kik hi. Cinopna, Sabbath ni ahi ta zongin ah Sabbath ni ah eite in ah Pasian tawh kizopna ding hunte, hun awngte, suahtakna nite hi napi in ah tua ni in ah eite i pumpi taksa ding kisap leh zong eite in ah a kisam bangin ah Sabbath nite ah zong hih khuan, bawl khuan om hi cihna Topa Jesu in ah hong theisak hi. Siampite nek ding bek moh lum zong pen David in ah a gilkial laitakin ah a nekna hangin ah mawhna ci-in ah kuaman na gensak lo hi, mawhna na bangsak lo hi. Tua manin ah hih Topa Jesu in ah gen nopna zong Sabbath ni pen mihingte a ding phattuam nading na kibawl hi a, mihingte in ah Sabbath ni a dingin ah a nungta hi lo hi cihna thu hong theisak hi. Tua manin Sabbath ni cih pen eite nuntakna sungah Pasian tawh kizopnate nipi kal khat sungin ni guk sung na semin ni khat ni, ni khat khawl in ah tua khawlna nite ah Pasian tawh kizopnate eite in ah i khangsak semsem ding, i upnate, i lametnate, i itna ngaihnate i khangsak semsem ding a thupi pen zaw ahihna thu hong lak hi. Tua ahih manin eite in zong Sabbath ni, nipi nite ah eite hun awng ngah nite, nipi nite kikhopnate tawh, misa biakpiaknate, kahnate tawh eite in ah Pasian tawh kizopnate i khangsak ding, i kipsak semsem ding pen thupi pen zaw hi. Khatvei ciangin ah nipi nite ah eite in ah Pasian tawh kizopnate i bawl ding sangin ah hih leitung nate, i sepnate, tuate pen hoih lo zaw hi. Topa Jesu in ah Sabbath ni in ah sep ding, thupha bawl ding a thupitna, na sem lo in ah i om khawng sangin ah na sem in ah ei phattuam nading, mi phattuam nading, Pasian tawh kizopnate phattuam nading bawlna ni hi zaw hi. Tua ahih manin ah Sabbath ni pen mihingte phattuam nading a kibawl hi ci-in ah Topa Jesu hong genna thute phawkin Topa Jesu mahmah zong Sabbath nite tungah zong ukna nei Topa ahi hi cihna thu eite in ah thei in, eima i nisim nuntakna sungah Pasian tawh kizopnate, Sabbath ni in ah a diakdiak in ah eite in thungetnate tawh Pasian a phawk thei tanu tapate suah zawh nang le tua bek tham lo, nipi kal khat a ni guk sung i nasepna sungte ah zong Pasian tawh kizopnate koikoi i om zongin Pasian i itna, Pasian i mai-ah a nungta zo tanu tapate i suah zawh nang khat le khat thu kietsak in, Sabbath ni ah eite in ah Pasian tawh kizopnate a khangsak zo, a khangsak semsem zo ding in ah a nungta Pasian it tanu tapate suah zawh nang khat le khat thu kingetsak ciat ni ci-in hih zah tawh kihanthawn nuam hi hang, ka lungdam hi.